Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati ande omusialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranye neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wakire umwancho murigererio getembe television rituko oria Jumatatu emambi yavene kira tukwiranirio monguru mbie mona kiagira nande tuligetie gochigo chaka ewiki iga asinchira ere eyo mongso kegima karibu sana ase ekiunga chinse kumneberi chabono mambia nenche Matilda Obaigwa nekero tukubotera nere havila karere korwa ase studio ya kabere na mangi agenderete ase ense ya Kenya kuba mono nekero tukurigereria siasa entindi eyo genderete kubwatirania abarai na boigo abamenyi ibakoro chinsemo ime yorogongo orwagusi karibu sana erinde tunyare gusanga yo na yanda mange bunabona yatikirase chigazeti chirituko oria rero nekero tukumurikira egati yari agenderete bunabono omusuwati ori bwemyaka 35 na 5 gose that 7 years omenyete gose
manyekanite muna Margaret Nduta omo Kenya uyu obwanete guitwa rituko rigoro ase enseri ya Vietnam kubwatikana nenganiri gose ukubwatiraniwa na mang'ana yokonia mario gatanjiri ase ensi iyo korende ni gobono serikali ya Kenya yatemire chinchira chionsi erinde enyare gukwana nensi iyo ya Vietnam gose enyare kurigiriria enchira iraguswania ukonachoku gose kineki kianyarite konacho erinde tabasa goitwa ase gose tabasa goitwa sinjira yoko ngento na boigo negati yayanda mange na ribuna bono abantu au gose niko bono amatuka bwango yarorekane buna abagusi bari bamenyete chinse cha maiko nekero bakwira na abo cha sinse ya Kenya gose nene mono kero bairani cha se riroba riagusi niko bono bako bagwitira makong au nekero abande babire bagusiria magimabo ase amatuko bwango iga nekero tukurire buna umwako iga abagusi ange batatu bamenyete ase enseri ya Amerika nekero bago chaiga korende banyara gusiria magimabo korende amang'ana abuna yuna yanda mange nare tokuboria munguru anyare gutura erinde twamanya ningi ikegenderete kubwaterania omwanya gitingi omwancho murigiriria karibu sana erinde tunyare gusanga ayo na yande amange ase erituko oria rero na ekero ngochaka na ikionga chinse 12 chapo no mambi Ego ngochaka kurase county ya Kisii kurwa chinse mochiri chamenyingwa egotoka ime ya Kisii Central Ward ekero bono ritukore igoro abamenyi baroro banyarite kubuka na konyorera gose konyora umubere boyore umurendi obutuko ase chinse mecho umubere oye gose kasiretio bugima bwae na bwigo umubere oye ogatoka ase epara mbarabare bono nekero abamenyi abanyanyimbo boborendi kurwase county ya Kisii bachakire gukora obutuki nenganeyo nekero bono oyo nyagosira amanyekanete buna nigo are umurendi obutuko ase chinyomba cyo gukondisia ase chinsemecho cha menyingo oroboti oro no museketo Daniel Ntire buna rokobwatia Nasensemo ya menyinkwa yegotoke wodi ya Kisii Central imebunge ya Nyeribari chache ase kaunti ya Kisii asaba manye baliganigwa negekore kyogo ichane mambia ya lero asumubere bumugaka w'emyaka 55 noyomo utokambara bale ne para uyulenge na manyenga mange asumunwa ne chimioro nasama goko ne tochi yikagire koba yemeremo Nyegusira Evans Ondara nigegotebekana guiko kwae arenge okore miremo buno murendi obutuko hase nyombe yemo yogokondisia nasa kanyomba kaye kageita asa korara amanyinga nigatoke gekombe ime obware angewe chimita 10 korwa somubero toka erorenge buno musigari obutuko ase nyombe yo obero egotoka mbarabare nasa arenge gasi na gwikira bono nturamanya sababu yogosira kwae otwatigeire abasigari digere ba investigate batote bikero kende kyagerete agasiri obugima bwae ekorekiga nigo kiagosa bange nabange baobera emiremo na muno iyo burindi wabutuko igento kera chikwerenia amabaga yechigasinse no konyora kurwa saba kuri emiremo bunachi watchman gona ari gosaba abana inchi baruri bagari ororo digere mubiro ino chori ngorigwe serikali eriwe report igoro yogosira kwae mubere ni gorosi wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni ya Kisii Central bakubwaterana nabo bisa bobutuki wa DCI na oirwa goikasi nkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ochinga kibono botuki bwachake weri komanyigoro yugukwa kwa mugako yiga Kurubadhirige taseni kiagetembe kurega sebunge ya Nyeribari chache ase kaunti ya Kisii Ritrane nguruko Daniel Ntire
mwancho murigereria na sensemo ya siasa uyore omubunge okitutu Chache North eme county ya Kisii omusike Japhet Nyakundi nere nigo bono atenene bokongu na kuenderera kuigirira umurai wense omusike William Ruto nekira goteba kubatakana na machiko ari anyarete kubwatuka gose ogochika kuri anyarete kubeka bono kwairire ense ya Kenya ya sukire gose gose yagendereire kubwa amatuko amagega kagukwana alitukore igoro niganyarete kwerera niga arache kugenderera gosegeta gose kumusegeta umurai wense goika chingaki chonse chiri haratoke a service nga nekiagera akorire amanene ayo anyare kuirira uchumi ya Kenya kugenda igoro. Namba moja, nataka kuwashukuru watu wa hapa Bonde la Ufa kwa sababu nyinyi mlitupatia kiongozi shupavu, mlitupatia mtu mwenye busara, mlitupatia mtu ambaye anaweza kuunganisha nchi hii kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka Kisumu mpaka Moyale, kutoka Moyale mpaka Turkana. Kama kuna kiongozi ambaye anashughulika na mambo ya kuunganisha nchi hii ni mtu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Mimi nawaambia na washukuru kwa sababu ya William Ruto, kwa sababu he has been able to make very difficult decision for the sake of you people who are seated here today. Aliamua ya kwamba wakati alipoingia hii bei ya mbolea hii atapunguza. He will subsidize production and not subsidize consumption. Sasa hivi bei ya mbolea tangu tuzaliwe ndio iko shilingi 2,500, na kupitia hiyo bei ya mbolea kushuka, gharama ya maisha ilirudi chini drastically. Bei ya dola ikarudi chini drastically. Inflation rate ambayo ilikuwa 9.7%, saa hii inflation rate ya Kenya iko between 2.8 to 3.2%. It is because of difficult, hard decisions ambazo aliamua kufanya. Ukienda hapa Western, zile mafactory zote za sukari ambazo zilikuwa zimekufa, zaidi ya factory 17, sasa hivi zile factory zote zimefufuka na tuko na factory 4 ambazo saa hii watu wanafungua. Tulikuwa tuna import sukari mwaka uliopita, hatukununua hata gunia moja, hata tone moja ya sukari. And very soon this country will be the first country in East Africa that will be exporting sugar to other countries. Alafu watu wanasema hakuna kazi inaendelea. Huyu William Ruto chini ya miaka 2 tangu hii dunia kuumbwa, we have never employed a maximum of 76,000 teachers in less than 2 years. Hii maneno ya JSS watu wako wanajua tunaenda wapi. Chini ya miaka 2 ametengeneza madarasa zaidi ya 27,000 katika shule zote nchi yetu ya Kenya. Alafu iko mkabila fulani huko, yeye anasema haoni chochote. Lakini akiwa hapa, yeye ndo alikuwa wa kwanza anapiga makofi. Saa hii kwa sababu tulimtumua kwa sababu ya ukabila, na nchi hii sisi kama viongozi wenu hatutakubali ukabila, kwa sababu tunajua mahali ukabila ilituweka 2007. Na tunataka kuambia watu wote, kabila zote nchi hii, Mheshimiwa William Ruto yeye atatembea kila mahali, hata huko mlima ambaye huyu anataka kuwatenga. William Ruto na sisi tunapenda watu wa mlima, na sisi tutaenda huko tufanye kazi na wao, kwa sababu tunaamini they are part of this country, they are part of this nation, and the only thing we want as the people of Kenya ni kukaa pamoja. Juzi aliungana na ANC sasa imeingia UDA. Na hiyo ndio Kenya tunataka. Wote, hata yule mwingine amebaki kule nje. Yule naona anapiga kelele sana, alikuwa naibu.
Mwancho murigereria nekero bono engusana entindi yabage konekiwa ase orubebe rwe county ya Narok neri ya Migori usase chinse mochiri chakuria ase orubebe nigo bono omo oyore omorikio monene wa mangana ayoborende boime omo principal secretary Raymond Omolo nigo bono anyarire kwenekia buna omorembe no chikonekiwa ase orubebe rwe county ya Migori neri ya Narok nabo igo kwanera orubebe oro rwa Transmara gose county ya Kisii na chinse mochiri cha Transmara nigo bono anyarete kwerera buna nigo abamenyi be chinse mecho barabo abanyene babwenete kurigereria chinchira chyo kwenikia omorembe nabo igo koboria abanyanyimbo gose bari batenene toborendi ase chinse mecho nabo banyare gutenna bokon ase chingaki bunechiga nabo igo nigo anyarete koboria ebyombe ebiri bya community policing nebinde ebinge kwenikia ngabanyarire kora chinkwana nabo igo kokora amangana ayo ase chinchira chire echo morembe ekegima nabo igo nigo arigeti goteba ne bwenerete ase abamenyi bari bakuru ase chinsemo chakuria gose county ya Migori na bari bakuru ase Rugongo rwa Gusii na abamasai bari bakuru ase county ya Narok banyare gokora amangana arabaretamo nabo igo kwenekia omorembe ase chinsemecho. Wale wazee watatu wanne ambao walikuwa wamepangwa kuzungumza kwa niaba ya usalama. Mheshimiwa, nataka kuhakikishia wakaaji wa hapa Kuria na wakaaji wa Migori kwa ujumla kupitia ofisi yangu tukiteremka chini mpaka ofisi ya chief na assistant chief, hii mambo ya usalama tunatakikana tufanye kwa ukaribu ili tusipoteze maisha na mali venye imekuwa hapo awali. Amani ni kitu muhimu, upendo ni kitu muhimu, kwa sababu kama hatuna amani na upendo, ile maendeleo tunajaribu hapa haitatufaidi sisi. Kwa hivyo mheshimiwa, ndugu zetu na dada zetu wa Ntimaru wako na shida kubwa kabisa, hata kina mama na watoto hawalali kwa nyumba, na mimi niko na tumaini kwamba serikali itaangalia mambo yao. Hii shida ambayo iko Uitembe kwa boda yetu na Wakipsigis, mtu ambaye anaweza kusaidia kutatua ni PS wa Mwancho murigereria nase kwirana nande asensemo ya siasa nigo bono uyu kabiri omuseneta we county ya Baringo muske Gideon Moi na boigo uyure omuteneneri usomunyakirugo wikiama kirigia kanu ase ense ya Kenya anyarire gutena bokongo na guteba ere taganeti kubwatirana ne serikali ya Kenya kwanza eyukurawa no muske William Ruto kaukwana weekend ye nigo bono anyarite kweranga na mangana mange arairerere utaitaba kubwatirana gukora emirimo no muske William Samoei Ruto. Nampatisaji. I went to prepare the way for you. Sasa kuja. Ile miba yote ilikuwa ndani yote walikuwa wanasema nini yote nimevunja. Kuja tukae pamoja. If we decide the political destiny of Baringo County, let us decide together as one. Na yale ambayo umemwambia Senator Gideon ako na masikio mzuri. Amesikiza akaniambia nitafikiria hiyo maneno. I do not need a handshake. I need the people of Baringo's handshake. Do me, come on, automatic everything. Or me, everything becomes automatic. Mwancho murigereria omuske Gideon Moi nigo arenge gukana taguchogokora handshake na serikali ye county ya Baringo nabo igo gutigara ime ya siasa nigo bono uyore omobunge Obutere omanyekanite buna omuske Tindi Mwale nere anyarire kurigereria nabo igo gukwanira okubwaterana egati ya Ruto na Raila nekero bono atebire eyo nenjere yemo yogosegeta obomo ase ensi ya Kenya nabo igo koenekianga abakenya banyari gwikiraniwa amagani abo nabo igo niganyarite gotebanga ukubwaterana egati yo muske Raila Odinga nabo igo serikali ya Kenya kwanza digo korachikoreta na koenekia amagendero amange ase ensi yaito.
Hata hiyo kiti nimepewa kwa bunge, ni wewe ndio umefanya nikapewa kiti, kwa sababu kama ungenipigia kura mimi singeingia hata kwa gate ya parliament ndio wajue nimefika ndio nisimame hiyo kiti ndio nipate. Lakini hiyo kiti ni yako, ya Public Accounts Committee Chairman, ni ya wananchi hapa, na sisi tutashirikiana pamoja. Tutaitumia kuendeleza Butere na pia kuendeleza Kakamega na kuendeleza Kenya kwa ujumla, kupata ya kwamba pesa ya ambayo iko appropriated by the budget inatumika vile ipasavyo. Mimi ndio kama ni mama wa kubeba mimba, mimi ndio nilibeba mimba ya SHA. Kwa hivyo uzuri na ubaya wa SHA mimi ndio naujua. Abandu bebutere, SHA ni nzuri. Mtu asiwadanganye. SHA is good. Mujiandikishe, mulipe bima yenu ikaweze kuwasaidia wakati mnaenda hospitali. Matatizo ndogo ndogo huwa hayakosi. Na mimi najua rais ameweka mambo kwa utaratibu ili wakaweze kutengeneza hiyo SHA ikaweze kufanya kazi na kuwahudumia. Mwancho murigereria mnangu kunyura butambe siasa nindidi na boigo negenderete kwenekiwa na ntinto beto koyeretera ekirase kiro na egenderete gwateka kurwa ase ense ya Kenya anene muno kurwa ase orugongo orwa gusinda boigo no gukunyura buna bono e county eri ya Meru tebwati omugavana ase amatuka yaiga ose ni go bono ekoti enene ekigambero kyanyarete goitaberana na uko rusigwa abisi kwaye omusike Kawira Mwangaza nekiro bono abeire omugavana o gatatu koba impeached kose koba impeached successfully na boigo korwa kotiga ose gotiga gokora emirimo ase abisi buna bono kero tukurigereria ase emiaka ya etire oyo kabira omugavana bwe county ya Mombasa orenge omugavana bwe county ya Nairobi omusike Mike Mbuvi Sonko na nyarete koba impeached na boigo akarusiwa abisi na tokorigereria ne county ya Kiambu omusike Ferdinand Waititu na boigo oyo bere gakubotiranirwa nebina ebinge byobukurumi ase ense ya Kenya gose kigambero kyanyara kwene kyabona nache ko wekwa gose anyarete kona chiro ikina na boigo gochia gosibwa emiaka 12 nere niko abete koba gose nigabete successfully impeached korwa serikali ye county ya Kiambu gose gotiga gotenenera serikali ye county eyo ya Kiambu na boigo tokorigereria negati ya barai bari babere koba babere bakoba impeached buna ose babere bako bagwetige miremo gose ko resign anana mono kero tukurigira buna bono aba bunge korwa ase history ndobwate buna bono omusike Raila Odinga nekero aringe omubunge Olangata na boigo anyarte gwetige miremo ase omwaka wa 1994 tukurigira na babunge bande buna bono yomanyakanite buna Mark To na anyarte gutiga emiremo gose ko resign ase mwaka 2001 tukurigira nere oyo kabeire gosoyo manyakanite buna Charles Njonjo oyo boreto omwaka o 1920 na boigo agasira ase mwaka o 2022 nigo bono nere abete kabwetige miremo buna omwatoni general nande no kunyore buna Charles Njonjo nigo arenge omwatoni general omumwamu omutangani ase ense ya Kenya oyo sweta bisi ase mwaka o 1963 ekero Kenya yanyarite kwenyorera obusibore goika omwaka o 1979 na kero tokorigereria Charles Njonjo nigo arenge mwatoni general omutangani kigima ase kero tukurigera nga kero ense ya Kenya yachakite wetenenera na boigo nere oringo mutangani koba ase kero gekyo kobwa baria barengaro nande abo barenge abantu abakoloni ase ense ya Kenya igo umwancho murigereria na mange tukurigereria buna bono nekero abande bagendereta koba impeached tukurinyora buna bono oyo kabiro mukonjo mu governor county ya Kisii omusike
Robert Amonda nigo era nyarete kobaga koba impeached korwa ase bunge nene yanyarete gwetia na boigo Senate kigima na boigo tukurigiria nekero aba araya baiga banyari koba impeached gose ningi geochikia ba ekero kwa rusigwe ABC ase ama mochobuna ya buna bono nekero bagotanga gross violation of the laws gose a constitution ngo ekoba ngani go monto yo gose murayo higa anyare kubwata gose anyare kubuna amachika mange kegima ayo iyo tari kogenda ni katiba yense ya Kenya iyo bone kumwirira yabanganigo ama mochae ara mange kegima ayo koirira ere onyara gotigigwa emeremo naboigo nabange babire bagwitiga emeremo abo tutanyare kurigiriria bonsi ase irituko ore ara korende ase abo governor no konyuranga umugavana umukoro wa county ya Nairobi muske Mike Sonko umugavana umukoro wa county ya Kiambu muske Ferdinand Waititu naboigo umugavana bono gose oyobeire umugavana wa county ya Meru kuri mwaka bochori o 2022 gwikira aboniga gose gwika citarikinye umutinyo yuga ugatato nere bono nigo abeire successfully impeached utache gukora emirimo andonsi abate umusani oregonte byanga ekero kwa abeire impeached tokonyara kubikwa kobanonye umunyakirogo weti bweri ase ekinyorogo se cattle deep eri ase ekinyoro ngato kobanonye no muchemani wetundu bali igo ngato konyara kwego gose to konyara kuba trusted na kirogo kende yonsi nonye nase oburai bulyo bokepi kero tukurigira ase buna bono obugambi tukuriga nonye obotureti kero kende yonsi geteneneire ne serikali gose oburai bonde bwensimbe ya serikali tokonyara konyora ribagaroro neba ABC indi yonsi kyagira bono aino muntu otanyare kwegeneka kyagira ama mocha wose aino muntu tari kubwatia richiko nande obono kororekana kero kende buna nigore omunereria kogenda ase omutimukomoke nabigo ase gika egeke kere bosyo gose chitagika chinke chire bosyo nyare gukwerera narariare ase chigazeti chia rero naboigo nyare komwaribaga morini siango asoe ase studio ase mangana yichigo sori gekoraga jeans gekoraga enseyamo ya abono mambi korende ase bono mutimokomoke tobasagoska Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
ase ogo design print nabo igo brand gwakero chibiche nabo igo videography Kisi Printing Hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho Kisi Printing Hub asokoro sariwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chisa images chibene cha 3D nintu number emo ogo apply chi passport nabo igo chi visa ogo print na korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo nechichuba chi amache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha eger toko konya nkai toka ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub ase ogocha aschebeshito tore Sansara Complex Center Fast Floor kusotwa kresimia senamba 0727 026368 kusem 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa toka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chichi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Sijawahi kuona mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo cha kibirigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchu Bosongo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better.
Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer bunu iga asachi tile au nokugora chikaton emrongi tato nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton merongi tato nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajirago cha aseduka ya Americansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717176383. HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabati liga
nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango edukanyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokoreri bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinsi cha maiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echi chikuligiriria na kunenkia omuchando bomurwaire inyura nigo bakulingolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kurengania chi omon amarwire yenda marwire y'abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere.
Busana ninde omwancho murigereria nekera bono tukurigereria chigazeti chirituko oria rero nande ebona ngo konyoria amangana asiasa na boigo amangana ndoche yebango bona bono ebango oyapara usekerora chikoba ko gutumia highway endeyonsi ochikona chwa ebango naro hukwanero iga mono na boigo ningi kegendrete gose ningi abarai bagendete ukwandira igoro ya siasa na boigo oburai buri ase ense ya Kenya korinde nekero toko urigereria chigazeti gose kero turabe naye asensemo y'echigazeti maraiga tinga abayete kubuka ananche ase emambi ikigima buna abono nekero ondoche buna ere Vincent Mairura agotebanga good morning no are ime yo morobere na boigo toko urigereria buna bono oyiga agotebanga Victor Omondo Miyenda agoteba tuned in kurwa Kilimani tuko pamoja hadi tamati pilipili hoho agoteba kurwa Timani watching live. David Mogaka agoteba good morning kurwa Baba Dogo Nairobi sisemi kitu tina manyanga ningi agoteba asemi kitu. Bismarck Mukwane agotebanga protector senior delegate Bismarck Mukwa kurwa Kisi Getembe nubia niko ndani na my beloved wife Sharon, my son Eugene, and my dad Ateka and Sophie Motangi watching live. Jeria Kerubo Kora Manama Bahrain. Peter Umari akota good morning from Suguta Nyamache. Good morning to you. Teresa Kemta Matilda good morning, tuned in, listening, watching from Karatina. Naye Voigo good morning to you. Nalo Empire akota tupo site twende nalo tuzidi kuwepo na wakilisha LD representing Nalo Empire ngani kuwakilisha timu yaye kwa Nalo Empire ambuya mono sana kwa ase chinsemo chiria cha Eldoret na boigo omosori boigo susu awate abakurwa na Nakuru City Salams Club no are ime buna etariki mbia mono sana ase mwensi barimo gendete kopera ime yo moroberi buna bono Alex Mauti neragote bana kurwa Maroki si county nonde ime yo moroberio na Amona David Mauti Nyakweba mbia mono sana. Good morning mwensi bari mwachakire ritukeriga nabo ukorika ri ukogochaiga use ondinare rero obwate birthday rero ninyuete gotereria omonto ndi wensi ri uratukiga koiborwa ari tukeriga kurende onye kubwate birthday usikobwate nonyo mwana o use sister yao egosherekia ri tukeriga nabo ukomanye imambi ya bono erinde tunyare komotereri naye ekiro nda gotereri kuroiga ase studio bari bonsi bakoiborwa rero igo rikari ukogochaiga ase studio ekiagera rero ningare tiko chaka ewiki yiga naye asinjira ere ya bene ekegima ana boigo bonsi bari bakanetie kwarigania abanda abange guso origetie oso ase omurobere yiga na abasani bawo gose ne family yao na bariganirie ekegima nekerondoche na baiga kurwa ase nebakoruganga team kerera no bare ime iyo murobere mbiya mona sana gendera gusanga nainche igo onye kubate birthday kubate mboye gondo wensi rero neborigetie kongarigani nabo kondikira liko ase chinsemo chiri cha Facebook Getembe TV, YouTube Getembe TV and FM nabo igo namba ya studio ne yera sekirore GTV yao nase chigazeti chiri tukeriga ndote buna egazeti ya The Standard eri tukuria rero nigo gotebanga road tax tyranny ngabono ebango ya para eyera chikoba buna ne yokunereria gosera chikumiga abakenya akigima egotebanga new burden umusaraba umuye gose nande bono nigo yabiringa no musigo nde gochase abakenya musigo yoiga no rorioyo esegotebanga the government's plan to introduce road tolls could generate 4.8 trillion but at what cost? Critics say it's another financial strain on Kenyans, benefiting private firms while raising transport costs. Ngabono nande kire serikali irigetigo chikwene kiabuna ne chikobeka ebango para ekiro gutumye pare ndi yonsi obe gukuna chwa ebango eyo irachikorize chibesa gusirachi kokonya serikali nabo igo ebyombe ebitenereta amangana apara kwenyorera 4.8 trillion lakini muchano nororia se abakenya bono ogotumeka epara ni kirachikoba yeri gori kigima nabo igo irachikoirera
ugukina welfare ya para gose bari mwensi mugutumia chigari ritukase rituko ugutumia nonye ebyoma binde byose biri gutumia se para nigo erachikoba eyeri gori ikegimane kero ndochinga umugano yo nigo rase page ya kanese gazeti ya The Standard yerituko ria rero na kibone serikali yabangire how state plans to raid Kenyans pockets in 4.8 trillion roads toll policy. Ngabona serikali nigiriti weitia ogochika kugochiko raise chibesa chire 4.8 trillion na kila kini erachiko chana aba Kenya under the plan. Private entities would manage a dedicated fund for toll revenue bypassing oversight. Ngabono nande nekiombe getari ge serikali na byo birachikurigereria amangana yega yoko usangireria chibese chiga gusebangeiga kurwase bali bonsi bagutumika chipare menze ya Kenya igobono ngebyombe birachikonyora kuekonya kigima nekiombe getari guseyombe bitari access via serikali menze ya Kenya. Now, already facing backlash over tax hikes, the government is asking Kenyans to shoulder an additional financial burden. Ngabone serikali niko nandia chakiri kwebereri aba Kenya baligi enchira baranyare kusegeta serikali kwenyorera eni gose kwenyorera chibesa chisene echo kwenekia amagendero na serikali goteba ekiro ase kiro kusengene kere kuburia nga chinigo ekoligia komenta chibesa chiga useko ekendete komenta ebango erio kwenekia buna banyarire gwikirania amangana ao na boigo miroberi ao ase ense ya Kenya egoteba nga new road tolling policy nga revenue target chibesa chiganini nigochire 4.8 billion na boigo ntobwate ase miaka 5 1.8 trillion chiganiri kose echo serikali ebwanete wakana kucha ase omugwa okororekana ase gap kose gap nere ya 1.8 trillion ase miaka 5 na boigo nga white tolling 500 shillings billion backlog in road maintenance due to El Nino damage. Ngabuna bono ninki kiragere serikali cha kekona cha ebange higa ya para ntubwate buna bono empreri enyinge ya beteke gotwa chipara chinyinge chiga serikali sense ya Kenya ngabono nige serikali erigeti chibesa chire chibilioni chimisano kirokende na madeni ase chipara chiri chanyare gokorerwa renovation gosichanyare ko rosi wonande oboya kesa chinyara gosaligwa nembre nyinge na boigo ntobwate amangana amange na ntobwate nga existing fuel levies and road charges are insufficient ngabono kero tukuri nga chibesa chiri chiko nacho kuchia ase chipara ni kubono chita isaini na ntobwate private farms ingane yo niga gotawanga private farms will manage toll stations ngabona mna konyana ko manyiringa ebyombe bitari gosekyombe getari ge serikali nabyo birachi gotenenera ebyo bitari bya serikali ya Kenya nabyo birachi gotenna amangana yo konacha gose ukorigerere bangeiga muna ego sangererigo na boigo gotigana nayo ntobwate amangana amange kigimaiga ase egazeti yiga page yakane ayora nyare kurigerera umanyenga ningi yekogira serikali eligete komenta ebango ya para na boigo nuroche nga naye onye kogotumeka gose onye kogotumia epara lituka se lituko anena mono obari bagokora biashara buna gose obonchorire buna bono obwa matatu nigo barachi gutwara obokon obonene na boigo kutigana anayo ari ase page ya kane nigo kukumanya nga ase page ya kabere ngo kwanirira mangana yobo chenu ase gazeti yago tabanga sha 11.4 billion shillings payouts sparks fears of corruption and ghost facilities ngani gobondo yarorikanire nga 11.4 billion echucha bwatukiro kurwa ase kiganja gyo serikali kucha ase chinyagitari ao nigo bono chiaretire obwo bakiro kende abakurume baitire gatigose nigo ya engane yo yabwateraniwe no bukurume ntobwate gege kyombekeri ketenrete abanyagitari sense ya Kenya kose abarwale kikego kimanyekana tubona KMPDU eske egotebanga KMPDU has called for a
forensic audit arguing that lack of transparency equals past corruption under NHIF. Ngabono enchera yarorekanire chibase chinyinge kimachi abatukirwo chase umurobiri gosense umurobiri iga osha nigabono nandira busakoreta ebicha enkoro y'umurobiri uri omukoro o NHIF. The Ministry of Health has vowed to conduct investigations into any suspicious claims. Ngabono nige wizara yobocheno ya tebire naboigo yane kiringane chikorigereria gukora obotuki naboigo koeneke buna chibase chiga chanyare kubwatuko nigo chiabwatukirwa senjira ere endonge amangana yu ngabono nigo yarorekanire nga obwasi okutiboyo enjira ya serikali yabwatukire chibase cyo kose nande nekero chiasoire ase chia chinyagitari chinyinge egoteba nga total payout echire 11.4 billion nabo igo nga public concerns ningi igose ningi abamenyi abakenya babolire allegations of inflated payments to private hospitals, ghost facilities and lack of accountability. Amangana yaiga narari kogendore ase enyagitari anamono chirichitari eche serikali ikiagera sha nige kudumia gose gushugulikera bakachinyagitari chirichire chabanyene asense ya Kenya kwanyaranga kirokende kwa bekiru nonye ene ward eyo lakini ekero serikali utukubwato kachibesa gose report eri gutumwa gocha ase serikali yerinde bwato kachibesa chirichiko korera gose chikorigereria ama obowene kwanyarate konyora senyagitari yo kwanyoranga kero kende chinyagitari chiga nigo chigo exaggerate kwanyoranga bono nande chinyagitari chabanyene nchire cheikeire ekerengo gyo kobetereria abantu baswa imeyechu ward erinde serikali nyare kubwatoka chibesa chasha gocha ase chinyagitari echo ngabono serikali is coming for you yachakire kuba manya nande ngochakire kubaligerera na bono ase ndo chengana nde amangana amakongwari aiga nekero bono gazeti yiga emorekerete nga egatie county chiri chianyore chibesa umubarori igoro mono umuroberi osha counties with highest payment county ya Nairobi, Uasin Gishu, Kisii county kisire namba 3 egatie county chiri chianyore chibesa chinyinge kiuma inse yomuroberi yogosha nande bono ninki kerigereirega kero tugurire nga nyagitari nchirororo chinyinge chiabeire chiko kose chiko bwatokirwa chibesa chietanete ekerengo bago exaggerate figures chiri chiko tomu gocha ase the Ministry of Health erinde nyare kubwatoka kose goko ba compensate ase services chiri baina ndiro chase abaroire aigo bono onye kero kende kokora ase enyagitari gose kero kende ore ase enyagitari omanyitenga nigo obwasio kubutayo nene mono ase chibesa chiri chikubato kuwacharro inse iyo moroberio sha bono mwachakire kumurikira tukurigiria kero toko murikira ke nene moni county ya Kisii chinyagitari ne chinyinge igo obono bonsi bari barabateneri bechinyagitari chabanyene gose chitari che serikali. The government is coming for you nande auditing ngoko rwere erinde chibese chigenchira chabo tukiru enyare kumurikirwa nabo igo kira chibesa chionsi chaba Kenya chinyare koba accounted for ayume gazeti ya The Standard yelituko riare rondo chinga chi county chine kuse ekero tuko kwa county ya Nairobi, Uasin Gishu, Kisii, county ya Kiambu, Kisumu, Homa Bay, Wajir, Meru, Nakuru, Mandera, Migori, Kirinyaga, Bungoma, Mombasa, Kericho, Kakamega and tichiri chanyore chibesa chinyinge chia sha na digitization efforts egotabanga sha tracking system introduced to monitor hospital services in real time na boigonto bote transparency push esegotabanga payments list published online. KMPDU demands full disclosure of SHA revenues and vendor payments. Ngabono walibonzi babiri bagwakanirwa inse umurobero yo SHA nigobone kyombekirikia KMPDU kirigetie koenekinga obwasio ku mporaroro naboigo banyare konyora onsi ali akoroga Muse aliaga neiri ase korwa ase aba roire bonsi bali banyoriro bokoreri korwa ase chinyagitare na toko tigana nayo gazeti iga egotabanga St. Kizito Night of Horror time on terrace iga gukwanira iga ase amangana peteka gokorekana ase eskure yamo yamanyikana tabona St. Kizito eyobono aba iseke komena kianda aba rokiwa banyalite gosiria magimabo na aboigo abande 71 semerongeta etane bere eno yomo banyalite kokorerwa obusaria
usibanyarite gutachirwa insi ase omwaka wa 1991 nigo bono yarorekanire engane yo gose skuru iga nigerese county ya Meru engane yo aboko nyora se page ya gatatu tiri ngana yo kogokie kero okonyora ngo mwiburi nigatumete mwana gucha se skuru usamete mwana kirare skuru ye boarding nigare safe yamanya gutokanga abanyaruka abarepe go zero rep cases ase chi skuru na nenko eneki wachirikorende nengana yakoreta mwaka yakorekanete mwaka 1991 ase county iri ya Meru abasike bande ose abande 19 banyarite gusiria magimabo na bande gwitani 52 bagatigirwa chingoma chimbe na boigo obasariri asinchira itari engia na boigo page ya gatana gotebanga Kenya fight to save woman from execution ine story ya Margaret Nduta orio bonete kose obonete okumeretwa anyare kongentwa obonete kongentwa ritukorie igoro korende ase ense yo kero tukuriga sense ya Vietnam Monday nigo yarenge rituko riegoro nga korende bono nigo yarorekanire nga Foreign Affairs Principal Secretary Korir Sing'oei said Kenya had asked for a stay of execution nga bono nigo banyarite kuboria engane yora teneni gwake bararigereria mangana yo barigenga nchiranire ikigambiro kiranyare kurigia inchirenga yoko mopane sho manyaroko wega Margaret Nduta amangana yoko nia ama riogo yobotindi ane muno ekiraba Kenya basokire uche chinsi chisco naro airire abakenya bange kobekwa kose kobekwa byara ekiraba lesi chinsi chisco abande bairaniwa asense ya Kenya asekeria egotebekana nigo bakogenda mamincha yeri chiko kose bakogenda bachi kutumeka amariogo yobotindi na boigo Olesapit Bas Gashagwa Kalonzo from speaking at church service oyiganigare omo Archbishop wikanisa ya ACK oyo bono nga nigo bono niga kanete umuske Rigathi Gachagua nere Kalonzo Musyoka tibagocha ko ewa libaga gukwana ase chikanisa chionsi chire echa ACK gose Anglican churches ase ense ya Kenya ngamba gochiko egwa libaga ekero bari ase chikanisa echo nga umuske Gachagua nere umuske Kalonzo tibagochiko egwa libaga oyo no mo ACK Archbishop Jackson Ole Sapit epeji ya gatano narimo neribwate umugano uyu na boigo ntubwate amangana bono ngukwanirire county ya Meru nekira bono umugavana bo yatokirenga taiyo aroro na boigo nibwate umukonyi oye oirio umanyekanete buna mutuma mthinya nere bono ekororekana nga urachi gosoigwe abisi magega yakawira Mwangaza konyara kurusiwa abisi na ekigambiro gose kigambiro gwitabirana no guchika we senate nga omusubati Kawira Mwangaza anyari kurusiwa kiroge kyo governor na boigo ntobwate nga counties ignore SRC orders a blow budget on rent for top officials ntobwate iga amangana nga ekiombe oseni ko bono county chitaranyara kubwati yo chika we kiombe kirigetenete emishara gya salaries and remuneration commission asensi ya Kenya uko na amangana emishara na boigo ugwakana chirent ase page ya gatano na gatatu na boigo career pathways to shape senior schools page ya kianda nere gukwanira amangana ya umurobere ga OCBC na kiabaruki wekera bago chigoswa igirede geikomi omwakonde ngakiba go chigochora kusamangana ali career pathways ekira bono tubate amangana bona ali astem ayo ago chikorigereriwa ase amasoma bose curriculum yega bagotumeka egotebanga this is a shift from traditional categories that saw learners select national extra county or sub county schools. Korende, with the new guidelines, senior schools will be categorized as either triple pathway or double pathway institutions. One pathway is chigachire ase senior schools nigochire isato. Unabono ntobwate eri ya STEM na boigo ntobwate eyebwate arts and social sciences. Na boigo nga chiskuru nchire chirachi gutwara chi pathway ibere na boigo nchire chirachi gutwara chi pathway isato. Nga bono amanganali yokobeka chiskuru buna
national, extra county or sub county schools taka hiyo asio moroberi OCBC ekero abana baiga bagochigoswa senior secondary schools nigo bagosoe school kubatikana na okubagekana kuri ebwate onye kebwate bikundi bibere gose bitatu kurengana na omoroberi iga OCBC page ya kianda onyorera yo asinjira ere engikirano kigima na boigo asio bwango mono tukurigererea gazeti kero kinna bore bolinga ninki ntari kumurekera amangana sports morini no are aiga ndo chengana be aligane tikima na amangana ya sports na konende nekero tukurigereria gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero egotebanga how jobs and pay crisis hit families ninki ekororekana amangana yemeremo na boigo omushahara ekenderete gukuna chi family kigima kose ekenderete gochanda chinka chinyingi asense ya Kenya egotebanga shrinking pay for employees and job cuts have hit families hard as purchasing power for households has declined in recent years, a parliamentary committee report shows. Ngani go bono roboti rwabo tukirone kamati ya mo ya ebunge rwanya rekorokia buna bono okobora gose omushahara ogendrete ko kya kigima ase abali kwemeremo na boigo nekero tukorigereria na ekero emeremo ya kire ase ense ya Kenya lakini tukorigereria rigori riebinto ebinge nigo byanyarire gukina userigori nigori achire gesara korende kwanyoranga abantu mbabwati emiremo nigeremeke na bali bonsi babwate umushahara gose bagwakanwa nigo okonyoranga umushahara obo migiru tukurigira mangana buna ebango na boigo chi kampuni chinyinge gose bali ebyombe biri bikolika abantu asense ya Kenya nigo na biro byereirwe nechibesa eyu yeirire kwanyoranga emushahara ya chirense kigima ase chinsemo bono nigo engane yarorekanire gutwara obukongo bonene gocha ase abamenyi gose aba Kenya kurwa chinsemo chionsi thinning pay drop in employment hurting families mugano uyu page ne yakane gazeti ya Daily Nation nindoche ebwate bicha ere yogo kumya aiga kema anemono kurwa ase county ya Nairobi ne kerobone korokia na abantu baichoreranete na boigonga kichinyomba chibekire amo kegima na boigonga ki abantu bagenderete go struggle abantu bakomenya ko chichitaone koligemeremo korende emeremo teiyo nigobono yarorekanenga nonye nenchira abantu baichoreranete chibesa nchiyo ase ense ya Kenya na page ya gatano ngukwanirire amangana ya ebunge ye senate na boigo ekere gukwaniranga aba senator na aba governor niko bono babwatiranire nekiro opaligetinga eserikali usikeganja ekenege serikali kenyare kubatuka chifesa chire 465 billion gocha ase chi county a fresh stalemate as senators side with governors in demanding 465 billion equitable share nga egati chifesa chiri chikubatuka gocha ase chi county chirengaine nigo bono aba senator umete na kongusana konyoranga aba senator na aba governor kubwaterana bari asoko saba chibesa chigoswa ase chi county kegera emiremo yo mo senator no kweneke ngawonyare ko murekera ninki chibesa chigoswa ase chi county chigo kore emiremo na ndena kichigo kore emiremo korende bono nigo yarorekanenga nigere wokumia nekero aba senator bali ligiri kubwaterana na aba governor baganetie chibesa chingana 465 billion chibwato ko chase chi county chiabo na boigo nebwate amangana ayo ya omo Archbishop wekanise ya SK ekero egotebanga page ya gatano ari mu gazeti ya Daily Nation egotebanga Agashagwa Kalonzo silenced in church ngabono nigo banyari gukiriwa ngamba gochikonyora libaga abene okwana ase chikanisa chonse chegi Anglikana ase ense ya Kenya na boigo ntobwatenga the twists and intrigues inside Kenya's political merry-go-round. Ruto now calls his once bitter rival Raila my brother and prime minister, a title dripping with reverence and audacity. Ngabono nigo yarorekanire nga chi twist nga enchira mbimina no ki bya bere bikorakana ase
amang'ana yega a siasa ya Kenya ngabono yore ngomo bisa kigima bo muske William Ruto nere bono akoroka nga my brother and my and prime minister niga kumoroka nga umo prime minister na ndomoroka nga endugu yaye oyore omuske Raila Odinga yubono ekoreta nga nigo ako addresswa na sinchira gosenigo umurai bwenza ukwana nobole mukigima yubono ya chakire koreta chibicha chikokosa guchase aba Kenya na ayo negati yanda mange nyorese gazeti ya Daily Nation yirituko oriarero erindo manye narali agendrete ko enekiwa korene ndo chege ko temanga hustler suffer as big fish evade 7 billion taxes nga some institutions that OKRA failed to remit pay as you earn pay ngabono ebyombe mbire binene asense ya Kenya byabere bikwe bacha amangana yebango kunabono ekyo ikirete 7 billion shillings nga ebango gwikira ekirengo kiechi bilioni 5.2 etarakonone kirobono abakenya abakabake guse abakoli mirimo abakabake para bakende tukonacho chivesa ekigima KRA attached the bank accounts operated by Earth Water Works Development Agency seeking to recover 567.7 million ngabono igati yebyombe bigendrete kutwara chibesa chinyingi kusibwata madeni amange uchase kiombe kirigyo kona chebango kitenete banga sense ya Kenya Revenue Authority kuse KRA tubwate buna bono chi institution kuna Earth Water Works Development Agency na boigo Uriri CDF ntobwate Kiambu County ntobwate Nyeri Water and Sanitation Company, Parliamentary Service Commission, REREC, Nairobi City County, Kitui County, IEBC na Kakamega County. Chivesa chinyingi sana kose ichiri iti negati yebombe na boigoche county chiri chubwate amadeni amaneke magochase kiombe keri gya KRA kiombe getenete bango ni gazeti ya Taifa Leo ase obwango mono ndochinga nige gotebanga Ole Sapit akausha Kalonzo na Gachagua ngani gobono abakamukiri nchiraki nga haramu Askofu Ole Sapit aramisha wanasiasa wote kuhutubu katika kanisa nikakande ngamba kuchukua libagari ukwana katika kanisa la Kianglikana kote nchini akisisitiza kwamba malumbano ya wanasiasa hayasaidii kusuluhisha matatizo yanayowakabili wa Kenya kama vile ushuru wa juu na kufeli kwa mpango wa afya wa SHA. Ngapono chinkwana chae moske Rigathi Gachagua no moske Kalonzo Musyoka njigo chikokonya abakenya banyare ko keriwa ebango na boigo moroberi rio SHA ochikunyara koba kogwikirana ngai bona bababere tibabwati ribagari abene ryo gochukwana ase chikanisa chiri Kianglikana sense ya Kenya kwenye na kumanyiria ayo mwancho muri kurase gazeti ya The Standard ne gazeti ya Daily Nation yeri tuko oriarero kurende mwancho muri ngo saba okwabera na inde ekero okosenekero otogendete nechi gazeti chiga tutarakora ligondo chenga Gideon Moi akata handshake kati yake na Ruto naye niko kwenye twako yarete ile ase amaya chinsa chabo no mambi nganekiro bono omo oyo kabiri omo senator we county ya Baringo omoske nando yoro motenelwe kiama kirigia kanu asense ya Kenya moske Gideon Moi nigakandirenga ereta akugania kubwatera ne abaraibe county ya Baringo abu bari inse yo morengo ryo Kenya kwanza ndabo igota konyara gukora handshake ndionzi no muraibe inse omuske William Ruto mugano uyo enyora sepeji ya kabere gazeti ya Taifa Leo na boigo ntobwate mangana manke aigando chobuna bono nga mauaji mengine molo miezi miwili baada ya mwanaharakati kuuawa nga magega ya bari bagende tukuigirira oboene bo munyabantu konyagoito asichinsemo na bono kura asichinsemo cha molo nigo ndoche nga yarorekanire kura chinsemo chiri cha Elbago nigo nande bono oyo manyakanete muna ngugi emyaka 23 nere anyalte gusiria ubugima abwae gusi anyalte goitwa goika ogukwa nekira bono abamenyi bechinsemecho bachakire kurwa ukubori ochase serikali enyare kweneke na oboitibu nobo mbogendereti ase chinsemecho na mange
ndoche iga buna bono gati ya bari bagusange birengere byao buna bono oyagotebanga muungano wa Ruto na Raila utakuwa moto hapo 2027 nigo obono igi siasa ikindete ukwanura CPG ya gatano na babiri ni hende gotebanga vijana watumie mitandao kwa hekima kusaka tija ngabono nebanekero aba sai bagendete kurigia emirimo banyare gutumika kose banyare gutumia imitandao ya kijamii asinjira ere ya bono injira ere endonge nande ya maskani ni kyagera rero buna bono tukuriyo mutandao uri TikTok mbare bakwenyorera ebitoki kurwaro korinde konyoranga nenjira abakwenyorera chibesi chiga tiringia njira abantu bagutumia chibesa kwenyorera chibesa gusenibo teri endonge nigo bono ndo chingo musawiga kurwase skuru ya Maseno University akuboria basainga kero kende neba byakongire nekerorigetie kwenyorera ebitoki kwetera sinchira ekerero ose ye mitandao tumia imitandao sinchirire ya masikani na isi ngege gotebanga isi bati isiondolewe kama somo la lazima ndobwate aiga oyiga kurase county ya Wajir ya otabanga esabu tebasa kurusi wa umete sabu nigo buna twakinire kuseno na yabuna wakinire mwancho murigere no metenga mathematics nigo yabere compulsory asikira ikirasi gyonsi kwasomire kurwa nonye togoika nonye university nonye mpali bakora arts amagana buna bono nonye Kiswahili siari amagana muna yega ya atari go deal na esabu ngotokera ororo nonye enke korende nigo bono ndochinga wizara yechiseme yanyara kwenekenga esabu tiriko chokoba compulsory asama tukare bose korende kwebolinga ense a country without mathematics as a compulsory subject imeyechi skuru naki ense rarorekane ekira era tokenga barkiwa tibari konyara usabarukiwa mbawati obumanyi ase esabu kigimana kiense erabe ndochinga mpare bagendete usanga ebirengerere byabo korene nonye nayo mwanchu murigereria nabo okomanyanga ekeroroche eserikali yatebirenga esabu tari lazima ikinde kitambo kirekia kuseno gochikokeya chinguru cha masomo ase ense ya Kenya korende gotigana anayo nigonda korigere gosenda korae ase chigazeti chinde buna bono kirongorigereria egazeti ya People Daily yeri tuko oria rero ekero lingana limwe muri gotebanga why names data could be unsafe names ntobwate buna bono chinamba chiri aborokiwa abana balinga sichu skuru kwara konyora ababwate chinamba echo chamanyekane gose chiri bare koyewa kiro bakogenda nonya se chinyagitari banyara konyora ubowenia abyo bwabusa enambeli yoka korokianga omorokio uyo no morokio wamanyekane tegana iga gusoma skuru gete nabo igo nebintu binde bibiarengense yo moroberio obwese gosebirense yemerobereri ya serikali yokonekenga yanyare koira amangana onsi ase konyareta sinchira ere yekirero kigima korendenga bono nigo yarorekanire information eri aba na yabantu bonsi konyara kobekwa ase kwetera ense yo moroberiga onemis bono nigo yarorekanire nga tego chikoba safe gose yarorekanire era chiko twara obo kyagera abantu mbare baranyare kwa access important information yaba Kenya nande era chikoba engana embe mono nere kogera bono amangana buna bono ase bullying kwanyara abantu chia county chia haki abantu bayibiru chibesa kurononya se chi benki nabe gokonyoranga nonya abantu nigo bago track go asenchira etabwendereti igo nigo bono yarorekanire amangana yo arachi koreta ogose mangana igane miss ngabono information teri safe asama okayo na boigo page ya gatano na rimwe gazeti ya People Daily egotabanga Kenya's last ditch effort to save drug trafficker from hangman in Vietnam ase umugano yiga twabire tukukwana ngabono nga ense ya Kenya nirigete gotema chinchera chonse kwaneke ngo musubati yoyo taranyara koitwa ase okongentwa ase echere yo ya mari menseri ya Vietnam na boigo negendete kukwandira amangana amange nga 1.3 billion tea exports stuck at port due to Sudan ban ngabono ekubot kana namangana ali yobo Kongo sobo obo tutukano bokende takoni kwa egati serikali ya Kenya na boigo enseri ya Sudan
na kumanya mwancho murigire nga ikiombe kiri kia RSF kiri kia chite gukora igikaro ase amagacho KICC ime omucho Nairobi nse ya Kenya nigo ense ya Sudan tanyarete kugokiwa ikiagera ikine kiombe kianyarete gwikirania obusaria gusikibwateraniri na mangana yo gwitwa kwa abantu wetani chimibere ime ense yo ya Sudan nekiro bono nga nigo kire asense meri ya upinzani kigima uchase serikali ya Sudan bono kwanyoranga ense ya Kenya nigo yabaeteri bagari abene kucha kokore gikaro na boigo ko igora chiavisi ase omoche o Nairobi bono ngani go yarorekanire echae eri ko exported koro asinse ya Kenya te nigo ekendete kwa asechi airport ko bwatekana na okongusana no kuko genderete gati ya serikali yense ya Kenya na boigo ne serikali nene yense ya Sudan ngabono echae ebwate chibeza oika 1.3 billion nigo ekwamete tiranyara kubwatu kwa kucha ase ense yo na boigo tukurigiriria egazeti ya The Star yerituko ria rero ndoche nigo egotebanga kiare goes for small traders ngapone kiombekiri kioko sangreria banko asense ya Kenya Revenue Authority bono nigo kiachire kurigiriria gose nigo kiachire gusangereria ebango kurase abonchoreria abakabake ime ense ya Kenya nga government is exploring new ways of taxing small businesses to ease the burden on salaried individuals and corporates ngabone kiagera serikali niko yarorire ukonya kurusia ebango korwa ase ebiombe ebinene gose corporate farms na boigo bari bonse bari kiremeremo imbe ya serikali nigo bono terigo isania ebango erieganeri gose terigo ikiakerengo kerikeganeri ngabono nigo yachakire kurige chinchira chingia shoko ene kianyarire yanyare gwikira ebiombe abonchoria bari abakabake rinde ebango yabo enyare kobanero eyenyenjo asoko gendereria ense ya Kenya ayona yanda mange yenyore ase gazeti yo ya The Standard chenga mugano uyu nigo konyora ase page ya kane na boigo page ya gatano kigima mwancho murigirira egati ya barindo chenga babere bakoba nainche ase buna kurutoka chagete ntubwate buna Sofia Mariogo ntubwate Peter Omari nere Ruth Mto na Maureen Siango biochemist David Bismarck Mokwa Alex Mauti mwalimu Elijah Ochenge Morao Ngeti omochukuro bweri viria baba Almon Amos Omwega na ababande ebuna Friedrich yakwereka Friedrich uko na 04 obaga abo negati yabari bagendere ko ba ime iyo morobirega bwetwane korutwaga chagete korende nekera togoswa asense meri yamangana ya chigosori nere Maureen Siango nigo komonyora Irene ke muntu agotebanga kura Beirut City no arime iyo moroberio na mwalimu Elijah Ochenge agotebanga kuru St Catherine Academy kyoge no arime na Roda Ruth agotebanga good morning and a happy day from Jeddah to Nyaribari Masimba biemono sana naye naboko genda kulikali ukoli ago naboko so babiro batatu barioganeti banyara goswa imeyo morobiriga ndi onyara kubaganiria ewikingi ya litukoriga naboigo emeroberi mia ime ya getembe ndocenga asia wakira tukurigira mangana Shabana tugotaka gukwandra amangana yeviminano ao anmono biribia English Premier League eke minanekyo igo turakwane nere Maureen good morning Matilda. Kero kende nabora mbolenga ngai naire jezi umete kwenye tina akora chigazeti wansi anya mapema na tebete ntotebetinga kero kongereri na tebete when I'll be giving you back the hand oba ina jezi a jezi liho mwancho murigereria ogetembe television na kanyirete sana kore nike wika chinsa saa 2 ririo kongereri konyoranga na ndeni mbwate omogeni bono ntokonyara operation omogeni kimbegete jezi kore ne good morning Bigande. How's your weekend? Mete Shabana mwagitwe yamo. Gusori yarte makalia ya maseyemo. Ono togo yake but we as Shabana fans tore happy because number 1 twanyorire 4 points as season igakuru FC. Kero kwanda 4 points first leg team ya Shabana niyo yaingerite team ya FC Leopards tikulibera seyemo. Igo which means wakanyora 3 points. Ari tukore gora sikimnekere tuwase egeti kia Kenyatta Stadium ime county Machakos. Team ya Shabana
gakore gusuri ya makaria ya maseyemo ni timu EFC wakainyorere point ya meya mukero monte which means a point ya beta share goko ya menta ni point chirisa totwanyote previously in leg 1 4 points barabo kwate point ya mukuru wa story na into to point nye kuru asibari so it means it's better yeah mbia mono sana kurinde asingincho yebiro morin abono onko gotigire ground nekigale na ndendo chenga awase bali banchita mangana yechinko mangana yenkoyo mangana yebimina nobuna chiko sori chinyinge kigima nigo baraga ni gotigire kurwa sore na boigo gusanga nae imambi ya bono kurinda sabono igonda kuganiri onyare go twara chinga kichingorora kero konyara kubairira ningi chitimu echiga chiakorete abali bonse basoete geti ningi bakorete weekend yega. Thank you sana Matilda. Na nimetenga nkuira nolega uende mbali uko hapa. Tiganda mnyoki chikosori yake goiga and then kidogo tena tunarudi. Kigima omonchwa omurigererio Getembe Television kugena kwa ninga nogenda tukoichengera emirubiro yonsi pia Getembe Television yigo chera sembeo. Numaite buna botamberi tukori Jumatatu asumurubiro wetu ani ya Getembe. Kucho tori nanda sumurubiro wetu ani chikosori. Asikigima andake okomanyalia nyare ko baka kweniki wonsi korwa TV yonsi kingima mone ikendingima. Na manganya reko baka okorekana twanyare ko batokurigeria finali yega kombe keria ya Carabao gekosoriko twanyare ko batokurigeria Europa League chikosoriko se round of 16 twanyare ko batokurigeria UCL wose UEFA Champions League kosoriko se round of 16 na boiga saya manganya reko baka kweniki wase ebite bionsi niko bone gatoroche ase chipara chichu quarter finals tia mamerania yo UEFA mamerania conference mamerania yo Europa League mamerania UCL amona conference league ngochera kosoriko se ntunda yenda so Tinyo okana asentunderi yende na chikosori gwase round ogose quarter finals na kigima tutara chikukwanera amange mono chani ngokoro kwa mori nsengo tigalita kantura nyori kemanya likorwa sense moyembeo. Kigima omoncho morigereria no maiteri tukoria rero ne chitariki 15 na ibero mutinyo yo gatoma kano gwechibere 25 na kigima kabisa torochenga ama tukakominyoka mono twaikire mid month ya March which means sasa matuko gose chiwiki bere isa toiga chigo cha kwanza tarisa toibere chiyo kaiga twakore mutinyo go gatatu na turasonga umwaka ndo chenga okominyoka asensemo yitu anchikosoli na batambe etikatura chakera sensemo ya chigazeti yatukuya sensemo ya chigazeti chega iganimbwate gazeti ya Taifa Leo abo iganimbwate gazeti ya Daily Nation abo iganimbwate gazeti isatwa moneria ya The Standard na chiko zeti chonsi nchimulikirete chinsemo chikosoli na kigima asensemo ye chikosoli niko chikotoka sepejeria yo mwelyo kabisa na keroto kunyarika batoko manya asenchera area yo wikerano nige minano obya nyariko babiko ene kigo asenchereria yo boterero ase ikingima ne ikendi iga yonsi ngima tokwanera tuchakera sechi league chinke imeyense ya Kenya tukwanere league ya county league ya nyatiko bako kosoriwo league ya NSL ya nyatiko bako kosoriwo league ya division 1 league ya division 2 chako sotiwe league ya KPL use Kenyan Premier League ya imense ya Kenya nero ya nyatuka bikosorwa se a week was a match day ya 24 aseboigo togosuka korwa sense ya Kenya minano ambia nyatuka bikwane kiwa Bundesliga ya gosoretugwe La Liga ya gosoretugwe asama merania ya EPL na nyatuka bako gosoretugwe lakini maso katikati bwe kiwa na gotainga EPL gose Europa na UEFA Champions League ama Conference League mchanya kwa chiko gosoretugwe se round of 16 saboniga chiti mchanya kwa chiko nyora chislot chiti misa na isa tochuka iche nyora libakalio goso ase chikota finals chama meranio ayo lakini mbona maitenga ase ikiego chitariki chiria 24 tomaitenge timu yeto yense ya Kenya ya Harambee Stars mbagwate kemenana konkera wachiko umera na timu ya Gabon na insi obutinirwa ya gosase ntunda ya yentangani omo tenirikora sense ya South Africa uso yo reta timu ya Manchester United yo maikanta na Ben McCarthy tarachiko ya kwanera yo anda mange tigatora ligereri ase H Gazette ninki chiko nyarako bachiko toerera toko chakera se gazeti ya The Daily Nation ndo chenga ase page yo mwele kabisa nigo baligeta malikama na mambo batanga bring on Cameroon yene team ya FIFA Women's Under 17 World Cup qualifiers ya Kenya
yenya tukabage ko yengera team ya Uganda ase chiagirigeti sana ase liga na lisagero eke minano kyabege tangani nigo kikiaringe ase baringe away nige team ya abasubati ya Kenya ya under 17 World Cup qualifiers banya tukaba kwenyorera obubuya ase kwengera team ya Uganda chuko libera ase liga na lisagero nande kerwa chukwera na ase return leg eyo second leg ya gosori tukori tukorigoro ase getikelia Kenya yo litko ria igoro nige team ya FIFA Women's Under 17 ya Kenya yanya tukobeko yingere timu ya Uganda chigoli 3 aseri na lisagero yerete aggregate ye chigoli 5 aseri na lisagero ekamena kiganigo gera chikonyara ko bage kwene kigo gosibira chikonyara ko babiko gosoli wa Sensemeri ya Cameroon nonya nabo ase 2025 Women's under 17 World Cup nigo ekemena kikenya tukobage kwene kigora asentireri ande yogo chikonyara ko baba kwerobelia go chikonyara ko baba ko bya ase amamerania yo AFCON 2025 ya under 17 na kero kuligera liga iga ase gazette niko babegete ebicha ya mogosori ya Lindi Atieno amana Brenda War abanya tukobako yekonye timu ya nemo na kero kuligera liga gose kero tonya tukobato kuligeria mogosoria Lindi Atieno niganya tukobaga kor kyo kugone mono na sate betenga niko bwate kiringa kyo guchikoleta obubuyo bunka barabubone team ya Kenya guchiko represent team ya Kenya tukutikana na yo soroboti unabokonyora sintiro bekerano ase page gayo mwelio ye gazeti hiyo ya Daily Nation tukusuka motoni gotokanda se gosori ya rugby batenga Kabras Sugar Menengai Oilers set for higher stakes Enterprise Cup final clash. Finally ego chikokosori wakati ye timu ya Kabras Sugar ama na Menengai Oilers wana mafuta na wana sukari wanaenda kupatana katika finali ya gosori ya rugby. Sa gosori ya rugby nigo era chikonyara kopage kuana kiwasti finali ase ikiyiga nonyana bo kero timu yiga banyari koba kumera na sentunde yemo na kero togenda tukurigeria timu ya Kabras Sugar mbara banyari koba ko defending champions be gosori yiga ya rugby na bonigo ase ekemeno kiabo kera chikonyara kobage kwana kiwase county ya Nairobi nigo batanga chi final chiri chikonyara koba chiko gosori go chitarike 25 nigo team eyiga ya Kabras era chikonyara kobage kuirigeria obubuibwa ya sentunda ya gatano nonyamaga yo konyara koba bakoba ababuyi gose abanyango gose defending champions bamameranye yo yegosori yo ya rugby ine biche yabo gosoria ebekirega bo mogosoria Fidel Tony kero bali kumerana ne team ya umugosoria Fidel Tony oyo kurukura se team ya Kabras kero bali no mogosoria John Okoto yore kurwa se team elia ya team ya Menengai Oilers ase chi semifinals chirichanya tukabachikwana kiwali tukoye Jumamosi ikiyiga ose ikande yiga abo gotokosuka motoni ga ndo chengaga iga ase page yiga ya ikomi na isanebe batanga 2025 WRC Safari Rally tobwata matuka tatu kigima Safari Rally yiga niye gochokorekana ase county area ya Nakuru na kigima ase menebe chikonya kwa babikwana kigwa senseme yuto nyaka batokora bakweroberia sinchira yo bwekerano ebintu byose kajya kwa bikwana kibontwarira mu waziri bw'ekigosori Salim Vuria amo no muri cyo butambe asenseme y'ekigosori Peter Tumba nyatikoba wikira na senseme yo kanya kwa bakwana kinga BTV kera ndiko chikuimuka ekigosori chiga chia WRC Safari Rally na kera bonto ligetinga ale ne chitariki 12 na matukatigarete na matukatatoka chigosori chini cyo chokoleka no chakire tariki chiria emerongebere wikitari emerongebere na isatu asense meria ya Nakuru ase minane bira chikunya kwa bikwana kigwa senchera yo bwekerano ase entunda ya kabere ase ense ya Kenya guchikumukia mameranya yiga WRC Safari Rally go mwako yagabwe chiribe emerongebere na 5 go chokoleka na sense meyo ya Nakuru ase enchera yo bwekerano tokutigana nayo ni gabate ndo chebisiga batanga Newell's heart still beats for Kenya despite charity setback. Newell's heart still beats for Kenya despite charity setback. Igana gusina abanyangongo boliya bwanya tukaba kwa nikibwa gusikorolekani wase chigosori chichenya tukaba chikosorwa asense media ya Kenya ekero yali ko nyariko bage kweligeria libagaliri ya mamerani ali gose ya AFCON nigo banyariko batanga Newell's heart nigeganda teko mo aka gose ko genda go suguma gochiase obokonyi bulwana tugochiase timu yo ya Kenya sama mirani ali nyatukaba gukorekana sentunde yo nanyana boto gotigana nayo inabokonyora se page 30 na isana sencheri yo bwekerano nigo ndocho abatanga Pipeline Rally to shock KCB in Kenya Cup tie. Pipeline Rally
to shock KCB in Kenya Cup tie. Igane minano birebira chikonya ko bikwane kigwa ase ama merania yo a volleyball tatokolie team ya KCB Women's nigo bara chikonya ko bako gosolia amone team ya Pipeline Rally ase ekemene kila chikonya ko bikwane kigwa chitaliki chio chitariki chirie merongevere ase Kenya Cup group stage matches chira nyariko bachiko kolekana segeti ya mo International Sports Center ase ikiaja tukobeka gosori kwa Sintunda yeteta segeti ligi ya Kasarani abo litkole igoro etime Pipeline nigo banyaliko bakorokia oko tuaro obonyango ngubuli bugo chikonyariko bako yegalie timu ya KCB no nyamaga yo timu ya KCB konyariko bako ba defending champions ase chinko yechi achanyariko bachikwana kigwa ase mamera na iga volleyball na waiga nini gondoche ebitaya omogosori gose ebitaya omogosori ya Triza Atuka ebe kirororo oyoko yogosori timu ya Kenya Pipeline kero bali na Edith Wisa oyole omo captain bwe timu eyiga ya KCB Women's na kigima ase bicheyo nigo ekorokia kero balinge ase getigia Eldoret Polytechnic asitarikirisa tochomu tenyiko mina kabiru mwaka wechu bemerongebere nene kero bali kogosoria ekemina nekyo asensemelia ye county yo ya Eldoret nabo igo malikanda mama munigatenga focus stands to nationals as Giants fall in regionals. Igo ase chigo solichiria chia regional secondary schools term 1 games nigo chanya tuko bachiwe ikomo elio ase weekend iga ase nya ase team chanya tuko bachikoleta abanyango ase nya tuko baba go set new champions ase chigo soli chanya tuko bachikwana kikuru ase chinsem ase chigo solichiria tuko bachikwana kigwa ase bali babera abanyango ngoba abumage go set the recent champions abale Nyamira girls ase go soli ya hockey Hospital Hill asensemo ya handball Buruburu girls asensemo ya basketball na Saniak boys asensemo ya handball nigo bale ase nigo barase chigo solichiria cha championship ase kichira chikonya ko bachiko kolekana ase ensemeri ya Mombasa no nyama ya tamwana games kwenye alikuwa chiwe kwa mweli ase weekend yiga tonya alikuwa tukuligeli chigo solution speech chi secondary chanya alikuwa chiko kusolikwa tukora chi school chikweru beli asensemo ya athletics bakaruwa bakaswa sama miranio alia volleyball bakaswa handball bakaswa netball bakaswa iri hockey yigo emina no kwenye alikuwa bikwa na kiwasi chinsema chi school ase bono iga chi nationals chiro beri go chia secondary schools games nationals chiro bechu chokoleka na chitariki chiria isano na ibere weka chitariki 10 na ibere ase county ya Mombasa roboti ona bokonyora centre weka no se gazeti ya Daily Nation ASAPG ya 34 nabo igo ase page iga ya 33 ni gondo chatanga Diego Team Kenya upbeat despite medalless Sabia Tour. Diego Team Kenya upbeat despite medal loss Sabia Tour. Ine team ya Kenya ose asobutendibwaye Diego abanya tukoba bako nyora motivation no nyama yiga yogo tebwa nga abanya ko bagotigara positive ase chigosori chiga cha boxing echenya tukoba chikwana kiwase team ya Kenya yasireteli bagalio kwenyore medal Wanya nabo nigo abanya tukoba gwikira na sinchiri bwikira no guchikonya ko baba ko ba award abamwabo obale Zambia abanya tukoba kwenyorera ububuyase amamerania yo asensemeli ya Morocco asichikosori cyo cha boxing aroboti na bokonyora sinchiri yo bwikira no se gazeti ya The Daily Nation asepijelia ye 30 na isatu tokutikana ni gazeti ya Daily Nation torigereri gazeti yiga ya The Standard ase gazeti ya The Standard nigo bagote abanga kurmega gapi ketangani kabisa nigo kerenga Arsenal edge out Chelsea Fulham beat Tottenham abigane mina no bilibia English Premier League byanya tkobi kwene kigwa ase weekend yiga ase ntundeli ya 20 ore chintunda chiri 30 na isa na isatu match day of 29 out of match day 38 onto what so far we have 9 matches to go nyariko batuguseke season yo mwaka w'ibiro 2024 wiko mwaka w'ibiro 2025 igo asekerengeka nekerenga Arsenal edge out Chelsea Fulham beat Tottenham timu ya Tottenham ni wanya tkobe kwingiro ne timu ya Fulham ritko rigoro chigoli ibere ase ligena lisagero timu ya Arsenal na barabo bakanya ko bakwingire timu ya Chelsea egole masirigena lisagero nabo igo nabo kunya ko bakwenya robot ro central yo obuikerano ase gazeti yiga ya The Standard Sports ACPG 32
nyari kwa kwerorera buno mogosoria oyore omo midfielder gwe team ya Arsenal yo maikanta na Mikel Merino nyari kwa gakonyara kwa gakoyia team ya Arsenal bubuyibwaye obwanya tkobo ko yekonye team yuko nyari kwa bakonyorera chi point 3 echiya andake chanyate kwa chiko bairira go ikachi point 50 na isano na isato ase ekipina ne byanya ko bikwa na kigwa 29 togotigana nayo nigo malikanda otenga Peerless Junior Starlets 2 ties away from under-17 World Cup turn. Junior Starlets forward Brenda Achieng celebrates after scoring against Uganda 10 cranes during their FIFA under-17 World Cup match at Nyayo Stadium yesterday. Ebichero rone yo mogosoria Brenda Achieng yonya tukabaka korokia kogokigwa mono nonyama ega yo mogosoria yiga Brenda Achieng totanga ni nguvu mpya konyara kabaka ko subbed akanyara kabaka ko swase asegeti ekyo litukeria ria igora asegeti Nyayo Stadium esekemenekera kwa nakiwakare bali ko sone team ya Uganda nigo boneka ba chete chi aggregate ya isano asebosa kare team yo ya Junior Starlets ya yengerete team ya Uganda chigoli isatu aserigera lisegero asekemeneke igoro nabo bono iga nigo team ya Cameroon yoka ne team ya Kenya barabara chikonya kwa bakwalekana ase World Cup appearance asintunda ya kabere timu ya Cameroon na timu ya Kenya so itakuwa ni mechi kubwa kero efa gosekera mamera yara tukonya kwa bako gosolikwa asense melia ya more control chenga timu ya ito ya Kenya ya Junior Starlets under 17 World Cup ndoro chenga kuna matumaini pengine kuna matumaini ekero tuligeretia sibi na biro beiro chiko gosolikwa so bangoiga gose gochubusio gaiga nige kero timu legwa ne timu ya Kenya ratiko yariga ne timu ya Cameroon kitarikichia 19 isato mutenyukane nase keminano gya kabere nigo team ya Cameroon go second leg team ya Cameroon rachiko yarigania team ya Kenya kitarikishiri emeronge biri nisana so mutinyo yokana kere kemina kirachiko nyarko bage kwana kiwa alia sensemeria ya Cameroon togotika nayo inabo kwanyora senchero bikano no sepeji yemeronge 3 na ibere tuskimoto asebawatanga regional champions shift focus to KSSSA national team 1 games timu ya St Anton tonyigura seke tamba chikosori chikachichi secondary schools nigo bono wanyati nandiko babako retain title yabo asekera bali ko ne timu ya Rift Valley Boys hockey reign to 7 years in a row ase miaka 5 ebere ya etire nigo timu ya St Anthony banyariko bakora ikigose kubwate robo bwibwa bose ko defending champions ase chikosori chikachia hockey ye kubwatania for 7 years nabo igo nigo watanga Nairobi had highest number of casualties as last year's winners doubled. Ayuna bochka nyora sepeje yo ye emeronge 3 na ya masinchira yo bokeran ne bicharega ne kero team yo ya Pioneer School and Mangu School rugby players in scrum during their Central Regional Secondary School Term 1 Games M-Pesa Foundation Academy on Friday. Igani tukori juma mina nabia na tukori juma asense meyo ya rugby ekero team ya Pioneer School amana Mangu High School bari ko gosoria yona bochko nyora yo asenchire bikira nyari ko wesomera asenchire yo bikira asepeje ya meronge 3 ne yemo. Akato kuligeria national Term 1 Games road draw asense mo ya rugby nigo ase group bwate team ya Serani Secondary igatware team ya hapa ile igatware team ya All Saints igatware team ya Mangu team ya Serani nigerote Coast team ya hapa ile karu Nairobi team ya All Saints ekaru Eastern nabo igo Mangu high ekarukuru sensemo ya Central asensemo ya group B nigo tubwate team ya Marafa sekikuru sensemo ya Coastal Fiyiga ekaru sensemo ya Western bwake ekaru sensemo ya Rift Valley team ya Kisii School Kurunyanza. And finally we have a team Kisii School Noirase National Term 1 Games draw chenya kwa bachiwa kwa kana si county ya Mombasa US rugby tosike kurwa buto enda sensemo ya hockey asensemo ya bamura team ya St Charles Ranga kurwa sensemo ya Coast ase group A Noire team ya Hospital Hill kwa Nairobi Noire team ya Ringa Boys Nyanza. Finally again we have Ringa Boys Noire ase group A team ya St Anson's Kitale kurwa sensemo ya Rift Valley Noire ase group A ase group B ya hockey nigo timu ya Menyenzani Secondary era sensemo kurwa sensemo ya Coast Musingwe kaba sensemo ya Western M-Pesa Academy karukura sensemo ya Central timu ya Mathiliko karukura sensemo ya Eastern. Twenda sensemo ya baswati gose ladies gose girls as a group timu ya St Charles Luanga koru Coast timu ya Isinyayo koru Eastern timu ya St Joseph's Kitale koru Rift Valley timu ya Mwiki Secondary kurwa sensemo ya Nairobi.
Group B asensemeyo ya ladies nigo St John's Kaloleni Coast, timu ya Ngia Girls finally koru Nyanza Noere, timu ya Tugoi Girls koru Western, timu ya Mpesa Academy koru Central. Basketball boys timu ya Dr. Agri Noere Coast, Pioneer School Dagoretti High, Friends School Kamusinga Western Noere gabo. Ayo sinuchiko yanyora senchire yo wekere kirachiko nyalko bago kuligeria se gazeti yo ya The Standard na mwana kwa sensemiri ya The Sports ase pejirie 30 no yomo. Tolgererie ase bosio gaba world champion novel determined to clinch elusive Safari Lari title. Tonyara kwa tokoligeria abako nyara kwa babako orokia umarifa wao asituko sori chiga chia WRC ose chichira chikonya kwa chikwa ni kwa chitariki chiri 20 gwika chitariki 23 ase banya tukaba orokia ko manye gosobu manye bwabo ase emena nebiyo bira chikonya kwa biko nikwa se ensemeria Naivasha ekero novel oyore champion yense ya Kenya anya rikoba ga korkinga nigo arachikunya rikoba ko omunyangongo nande no nyama ikayo kunya rikoba go kora amazoezi ya kuse training yabase weekend iga na semena ne byanya tukabiko na kigwa alias ensemeria Naivasha nigo twaruchinga novel niga tikalitekoba champion usanya rikoba ga korkia obunyangongo bugo chikunya rikoba ga gutigara uchikokora ki kunya rikoba ga kuimukia gosi kubo mubui wa mamera ne yiga AWRC. Yuna bako nyora senchero bekarano se gazeti ya The Standard Sports ase pejeria ye 30 tutekana yingolo baka Pajari breast for tough Safari Lari debate. Sami Pajari kurwa sensemeria ya Finland nigo alenge ase amambera na yenya toba kwa nikiwa sensemeria ya Naivasha karabali neko driver ya ye Marco Saleman nigo wanya tikoba kwa kinga nigo arachikonya rekoba kakoba olyo gochikotie manane novel asa amambera na yara chikonya koba kwa nikiwa chitariki chiria emerongebe bukachitariki emerongebe na isato nabo igo togoska moto ayuna bako nyara senchebe kana CPG emerongebe togoska moto na batanga Edward Health France after 6 nations win ayi na birebia France byali konya kwa biko kwa soli kwa national trophies ase tikoria Jumamosi na boigo timu elia ya Edward eyure ya France kanya kwa kwa nyolo wima ya yogo twaro buya chintunda isane mochi etrichi kubwatania ayuna boko nyora senchira yowe kana CPG emerongebe na kianda na boigo ase ndocho busiyo gato kolera se gazeti ya The Standard Sports ngondo twatanga Linde Jet Kanye Railway Invitation Golf Tournament yani gosoria golf ase Kenya Railways Golf Lady Captain Virginia Munyao ase anya tukobaga korokia o kolia bya ase chigosole chiorie chia Railway Ladies ase invitation tournament yanya tukobaga kosori kwa seri tukuriria Jumamosi imeye county ya Nairobi na beko mnatokuriria nigo twaroche gose nigo bakone kianga nigo mogosorio yiga korwa ase team yo ya Kenya Railways na ndo igoro mo captain manyikante mna Virginia Munyao onya tukobaga kuhorokia o kolia bya ase emena nevyo byensemeyo ya golf tokorana na gazeti ya The Standard Sports toyorigereri gazeti ya Taifa Leo. Taifa Leo tokomnya mpaka Taifa Leo Sport ose Taifa Sporti eka tokochikonya kwa tokoligeria nero ninki yenya kwa gotoroberia korwa sensemeyo nero nere nigera sige Swahili nabo igo nigo tokochaka na hii top 4 mambo magumu Guardiola. Kocha huyu amekiri kuwa kitakuwa kibarua kikali kwa Manchester City kumaliza ndani ya 4 bora EPL ili kufusu UEFA baada ya kutoka sare 2-2 na timu ya Brighton ugani Etihad Jumamosi. Kani kama mnakelekea tukabaya kwa nikiwa se enko yiga ya gose ligi chika cha EPL ekare timu yiga ya Manchester City alikuwa kusane timu ya Brighton asike mnakelekea na tuwa sekretari ya Etihad Stadium na kitu kugeria timu yiga hinigo yanya tukabaya ukora gosolia ya makali ebere asibere tutokuligeria keromo tenelibwe timu yo Pep Guardiola ariko nyara ko baga ko kwana ni gacha batenga nigo arochinga nigera chikobega ekebarweke ngo sega sienkong gochiko konye timu yo ya Manchester City konyora libaga lidialio gochiko chigara ase the top 4 usekonyora libaga lyo sase UEFA Champions League ase season yo gochiko cyo mwaka bwe 2025 iko mwaka bwe 2025 no yomo nabako nyora sinchire yobo kendo CPG mwele kabisa kero kuligeria ase baligeta kama nanga hit top 4 mambo magumu Guardiola toko suka motoni ndo chikabatenga Mbappe arejesha Real keleleni mwa La Liga kasi ya vinara Bayern ikipunguzwa kato kuligeria mogosoria Kylian Mbappe
ni go anyale ko baga gwikia ama gusechigoli chiria anyale ko baga gusiko emerongevere ase liga nene ya Spain iyo manya kantamana la liga ekeroli tiko liga ranya tiko baga ko yetimu yo chigoli ibere etimu ya Real Madrid banya tiko baga ko Roma kanonya mega yo kwengerwa ne timu ya Villarreal chigoli ibere aseyemo omugosoria oyo ni ganya tiko baga ko yekonye timu yo segetikyo ya Estadio de la Jamaica asiri tukoliria ya Jumamosi akaro ekemene Kenya tukabaga kwarekia ngani go gosekeirete timu yo ya Real kujara kabaga gwika 2.50 noyomo 60 points ase ligi yo ya La Liga na bwo bakanya kabaga kagenda komenta inongo tigara kwa bakora SMS ya mamerani ya La Liga igobona so fight team ya Real na riraite ne 2.60 tukuska motoni ngondo cha watanga Cabras versus Oilers uso kwa macho finali ya Enterprise Cup inaboko nyora sinchero bekera no se gazeti ga 19 abana nagotenga ni go barachukumira na se finali akabara chukumira na se finali ga yechiko story chiga ni gondo chenga team ya Cabras au chukumira na Oilers wana sukari watapatana wana mafuta kibina nagara chukunya kwa bega kongu sana tutajua ni wenye mafuta wenye sukari ndo watashinda igo chitariki chiria 25 no yomo mutinyino yokano mwaka no gwechibera 25 kibina kira chikanya kwa bagi kwana kiwa sentileria yobo kira no nyama igayo kubosurwa se semi street kolia igoro toko tikana yo nigondo chawatanga wanaraga wa All Saints Embu Moto Bala michezo ya shule mashariki igane timu ya All Saints hai iyo kurwase county ya Embu abanya tukobako enyola libagali yokoba mabingwa wa raga ya wachezaji 15 kila upande kwenye michezo ya shule za upili mashariki baada ya kulipua washiriki wapya Marsabit Mixed 56 aggregates ya 56-0 katika uwanja wa Chuka Hai katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ngine kwa soli ya negativwa se chiko soli chikana wata inga chenya tukwa chikwa kiwasi chizi semo chiria chi secondary chiko soli chika ndata lakini chenya tukwa chiko ikomo ya se weekend yiga nabo iko tuchukwanya ase term 2 games ase bona iga tuakule term 1 games toko tikana na yoni agusa yina boko yanyora senchero bekana se page yiyi 19 tuligalia se page yiyi 19 ni watanga Starlets waponda Uganda tena kuingia mchujo wa mwisho wa kombe la dunia iganeli bakali jo kweligelia gose bali bagana tukuligelia bakali kwa so ase AFCON ya basubati ya under 17 nige timu ya Harambe gose Junior Starlets banya tukabako bengera under 17 banya tukabako bengera timu ya Uganda chigoli usichia aggregate ya isano serikana lesagero no nyama igayo ko bayikora se entunde ntangana chigoli bera serikana lesagero nabega sentunda akabero kanya ko bako bengera chigoli isato serikana lesagero yerete konya ko ba aggregate ya chigoli isano serikana lesagero tukusuka motoni ngondo chawatanga ACPG yuyu ikomenekera batanga mashabiki wa AFC Shabana warushiana makonde Machakos. AFC jana ilipata sare ya 1-1 dhidi ya Shabana na kwenye mechi ambayo ilizingirwa na ghasia katika uga wa Kenyatta kaunti ya Machakos. Kevin Omundi aliwapa Shabana uongozi wa dakika ya 19 kabla winga wa Harambee Stars Ovela Ochieng kuzawazisha Ingwe dakika ya 43. Iko ekemina nekiana gatuwa segetikeria ya Kenyatta Stadium ime kaunti ya Machakos nigo mogosore Kevin Omundi ayete timu ya Shabana goli yabo nabo igo timu ya AFC bakanya kwa bakwe goli yabo sedekeria ye merongene na isatu kurasa mogosore yuko gosore timu yense ya Kenya Harambee Stars huyo manikata Novela Ochieng nabo igo nigo yerete ilibidi polisi kutumia vitoza machozi kuwatawanya mashabiki wa timu zote mbili waliokuwa wameanza kupigana katikati mwa kipindi cha kwanza wakipozania eneo la kuketi nigo batagete konya kwa bako ruan rero vero gwikaransa kero kurigeria nga team ya FC Leopards nigo batagete kwebeka kando ne timu ya Shabana FC lakini bakataka kuleta chisegiandake ikabidi bakanyara kwa bako tumeka vitoza machozi asenchera eyo bwekerano bakanyara kwa bako nyara kwa bako basali kurwa sensemeyo na bakanyara kwa bako irati segi konyara kwa chigo ikagose chikwera nabo ikemene kinyo kinyati kwa bagia kwera makalia ya masayemo ase chigo soli cyo cyanyati kwa chikwene kiwa asensemeyo ya akaunti ya Machako security timu ya Shabana yanyote pointinya kurwa se timu ya AFC Leopards ne timu ya AFC Leopards kanyore point yamo ati season igayo mwaka buchibera maronge berne no ko mwaka buchibera maronge berne 5 tusikiwo cha CPG yemerongo EPG 15 gatondo chinganigo batenga St Charles Lwanga ifadi mataje ya hoki kwa shule za Pwani timu ya St Charles Lwanga na gota ikurwalia se gazetiria The Standard nigo tware timu ya St Charles na lenyo taliba galiria sensemo yabo murana aba iseke
niko banyatari baga ase chigosori echo chia hockey nande bakanyala libaga liko chikogosori ase final ase round of 2 osatata term 2 games ase banya tukoba ko nyoro gububwi no nyamaika yo kunyara kwa bako gosoria ne timu elia ya Munyenzeni secondary bakanyara kwa bako bengera ibere asirigene lesegero yeko batukuliye timu ya St Charles Longa bako nyara kwa bako abanyangongo ase chinko yichiga banyara kwa bako gosoria chintunda chia etire niko banyara kwa bako abanyangongo bose niko bari defending champions yotukatukanye umutinyo kandi tumekoranga ninki kirikira chikunyara kwa bage kwene kigwa asenseme yo yichigosoria echo chira chikone kigumotinyo kane ase second term games ngoliga liga igani kwa batanga Kisii Asumbi Kenyenya majogo wa mbio za walimu Nyanza igani kwa batanga vyuo vya Asumbi Kenyenya vilitawala riadha za vyuo vya mafunzo ya walimu kanda ya Nyanza yaliyokamilika mjini Kisii mnamo Ijumaa. Asumbi walijizoelea pointi 335 na kutua bingu wa jumla. Walifuatwa na Kenyenya alama 280, chuo cha Migori namba 3 na alama 268, chuo cha Borabu kikifunga 4 bora na alama 223. Katika mashindano hayo Isaac Kipchirchir wa Asumbi alishinda mita 10,000 kwa dakika 33 sekunde 35 na alifuatwa kwa karibu na mwanachuo mwenza Ambrose Kigen kwa dakika 34. Hiyo na mameranialia mamnyokalia negatiwe ya balimu kurwa sensemeli ya Nyanza usasensemeli ya Nyanza keroto kulilinga timu ya Asumbi timu ya Kenyenya ikabwatiri bagali akabe asebo igo bagatanga timu elia ya Borabu kanyana kabwe kuira libagali yakane kanyana kabwe kushikira timu chirenya ibindi myanda biri byanya tukabikwa nikiwase ama mnyoko yabalimu ase region ya Nyanza kworokinga abalimu gweka bakore as an example borokia abanafunzi babo na barabo banyariko bakubwatiriya chigosoli chigasintira yobwekirano tokusuka moto ase page yiyo 15 gatuni kwa batanga Wanyonyi Cherotich wa shinda vitengo vya wenyewe mbio za AK Athletics Kenya mbosori Wanyonyi Cherotich niko banyarutobo bui ase amamerane yenya tukabwe kwa nikigwasi chimita elibwa ya mo ne chimisano ase ayanya tukaba kwa nikigwase egetikeria kya Eliud Kipchoge imeye county area ya Nandi ase ensemeli ya Kapsabet ritukoria ya Jumamosi ayina bakwanya senchero bwekano ase gazeti ya Taifa Leo sensema ya Taifa Sport page ye 15 ase ebiche yene mono ekorokia omugosore Wanyonyi na Cherotich unabalinga sobwange mono ase amameno gosama mnyoka yonya tukaboga kwa nkigwo na gwekera bunkaita no ngokora sensemo yiti gazeti kwa bando changase bwekera na nyale kwa bango manyali ara se gazeti ya Taifa Leo na nyale kwa bango kumanya se gazeti ya The Standards na nyale kwa bango kumanyikoro se gazeti ya The Daily Nation na bwega nkagereta sensemo ya magazeti tikatora tigaragabu toligeria ase minano biribinde byanyatuka bikone kigwa ase weekend yiga ikengi manto anyariko batokuligeria nga Europa League anyariko bako gosorigwa ase ensemeri ya round of 16 Conference League ya gosorigwa se round of 16 UCL anyariko bako gosorigwa se round of 16 to retim na ranga shabiki yoyo manara liyo gonte bisko galinga ni kama Liverpool wanatolewa vikombe kama T-bag inekero timu ya Liverpool aya takaba kosoria se final ya kombe keria ya Carabao kapaso butukobo kerero nawe gaseke menekia ngatugwe nigo timu yo ya Liverpool nya kwa bage kwengero chigo libera seyemo na seke meneki buna bengero chigo libera seyemo ni vile wali ilibidi waage waseme bye bye uchia se ligi ya Carabao na boyga bwana se umwaka wa 2024 na wiko mwaka wa 2025 we have the champions au balinga Newcastle United asenchera yobwango mono omwancho muligeria ngomanya kuba yichinsa yebiro ngomanya asenchera yobwango emina birinya tukabikwana kiwa litangani kabisa tukatura chako kubirigeria emina no biria bya league area ya county nyari ko bango komanya asobwango mono nyari ko bakumanya league ya county ya Kisii byanya tukabiko gosoli kwa senchera area yobwikirano ase weekend yiga emina no ebyo byanya tukababiko gosoli kwa nigo etima tuchakere mono kuruga iga ase getieke ya Gusii Stadium nigo team gositora chakera emina nobiri yako sotukuri tukuri Jumamosi raswali tukuri Jumapili nigo team ya KRK yako sotine team ya Super Warriors tuma ya Super Warriors ikayengere team ya KRK chigoli basi nesagero team ya Itiri gakora makaliri nesagero team ya Masakwe ikiyongeka engero ne team ya Kabere chigoli sata sezi ngene nesagero team ya Mugonge kengere team ya Mississippi chigoli sata sema kiama bundu gakora gosori ya makalini yeli gara nesagero team ya Gesusu
litukore Jumapili timu ya Corinthians ikakosana timu ya St Camillus. Corinthians ikaingira St Camillus chiko libera sayemo. Timu ya Marani City ikaingira timu ya Spark chiko libera Serigana Lisagero. Nyaguta ikaingira timu ya Nyamukenye chiko libera Serigana Lisagero. Timu ya Shabana Youth ikaingira timu ya Mwembe chiko isato Serigana Lisagero. Nabo iga timu ya Central United ikaingira ne timu ya Guardian gole ya Serigana Lisagero. St Peter ikaingira ikakore gosoli ya Makalia ya Masema ne timu ya Pirate. Timu ya Puma ikanyara ko bage ko kora gosoli ya maiga yo kwengera chugo libera se yamane timu ya Ebuli ngoma nyichi standings je agose amarekano bwe mesa mamerania ya Central yo bwango tochakere ase pool A ngoma nyichi timu isano chirichira etase mesa ya mamerania ya pool A. Timu ya Nyagutabaya nerera ite nech point 13. Timu ya Shabana Youth ikabwati nech point 10. Timu ya Super Warriors ikabwati nech point 10. Timu ya St Peter sikera libagali ya nech point kianda ase timu ya Marani City FC kuleta timu chiria isano chingia ase pool A kebwata chi point isano neyemo. Ngoma nya ase pool B ni timu ya Guardian FC era ite ase bwata chi point 17. Timu ya Kabere FC ikaira libagali ya Kabere kaira Kabere. Au Nech point 10. Timu ya Eburi FC kaira libagali gatatu nech point kianda. Timu ya Puma FC kaira libagali ya kane nech point isano ibere. Timu ya Mugonga FC kaira libagali ya gatano na limo nech point libagali ya gatano nech point isano na yemo. Na kigima emina ni bibu na byanya tukobikwa na kigase ikende yiga tonya tukoba tukoligerelia ase mina nebyo nigo team chenyo reto bubu ya sechinko yecho cha Kisii County League nabo yigo asenchara yende yo gukora bwango ndo chenga Matildo ikirega iga tonya tukotokoliya nga FIFA World Cup qualifiers abo chikosana ne team ya Albania ama ne team ya Lavia nigo mo tenelibwe timu yo ya England yo manyikante na Thomas Tuchel anya tukoba ko radio squad ira chikonya ko gosolia nigo achageta mo gosolia Henderson mo gosolia Pickford mo gosolia Ramsdale mo gosolia Trafford mo gosolia Ban mo gosolia Colwill mo gosolia Gueye Mark mo gosolia James mo gosolia Konsa mo gosolia Lewis Kelly mo gosolia Ruramento mo gosolia Kwanza mo gosolia Walker mo gosolia Bellingham mo gosolia Eza mo gosolia Anderson mo gosolia Jones mo gosolia Palmer Rice Jogas mo gosolia Bowen mo gosolia Foden mo gosolia Gordon mo gosolia Ken mo gosolia Rashford mo gosolia Solanke mo gosolia Rashford nigenyo tele bakana ndio gosolia se ligue yose chinko yecho ase ntunda yende nonyamaga yoko irege kegetambe ataranyara ko baga ko nyora libaga yoko gosolia se ligue yose amamerania yo yechinse ayo ya World Cup ase timu yo ya England nabo igase ebimena nebyo byanyatiko bikwana kigwa ase ikende yiga ase chinko yo chiria chia EPL tunataka tukoligeria ase nchira yoko minyoka bwango iga tunataka batokora chitim chiko nyara ko bachikwenyorero bobui nase emina nebyanyatiko bikwana kigwa sentundelia yemerongebere na kianda nigo chitim chenya talibaga katokoligeria team elia ya Liverpool negenda tekora ase mesa ya mamerania yo EPL katokulilia amachibu yechikoso chenya tukwa kiyo timu ya Manchester City gakora magalia ibera sibere ne timu ya Brighton Ipswich Town ekangero ne timu ya Nottingham Forest chigolinya saya me timu ya Everton gakora makalia ya masema ne timu ya West Ham Southampton ekangero ne timu ya Wolves chigolibere ase eyemo timu ya Bournemouth kanyaka ekangero ne timu ya Brentford chigolibere ase eyemo mine no bibya tukwa kigwa seli chikolilia ya Jumamosi ekero chitim achari kunyara ko bachikwerigerelia obobui nabo igo ase litkore nigo timu ya Arsenal yayengerete timu ya Chelsea gole masirigine sagere timu ya Fulham ekengere timu ya Tottenham Hotspur chigoli bera segena lisagero timu ya Manchester United ekengere timu ya Leicester City chigoli sato ase ligena lisagero nabo igo ebinigo byerete timu eriyo ya Liverpool kunyara ko bakwenda kora ase mesa ya mamerania yo ase season ga yo mwaka bw'ikiribera 2024 wiko mwaka bw'ikiribera 2025 akoba yebiro mwanchwa mu ligerelia nducenga chinsani go chiganda tukomenya korwa sensemo yane ngante nande nkoire ni asama go kaye Matilde Obaigwa kigema bino maitenga chinsa we have keruto kwa kero go ikato tumeke time wikato eri bagana ndi bintu binde binyara kwa biko gendra it was my wishing antoko raga go morobolito lakini inabidi akobantonya tukoba tukoligeria minano biri bya KPL mbenya tukoba biko gosoligwa twagetanda ke turabirigereria century weekend lakini akoba yebiro no magani ito ikire ga bwiri tukolia lero wira tukonyera kwa kwera anne mono na topic gali ere engi sana Matilda nga quest of Nyamira for development Nyamira County ine topic engi sana ama gendro to ya galete ni awa sebi minano ndo sina na majitiko oka Arsenal just Chelsea Matilda Wana umwachumurigire naye kwa manyiringa Matilda rero musimamo enorori the other day we asked Matilda I am fan of Timuki
agatenga ne timu ile kwa Manchester United yabwe tobotuko bukira lakini tatageti Manchester United na igo bono ngorolinga na re bias diko cha team ya Arsenal tinde bias kwa yengo kwa bias diko cha team ya Man U egento yokamanye tingirina ki Manchester United fans Mourinho rio gimocho mwabeka kira kende tinga chetirio gimono ngoranga mbuya ekero Arsenal kubwa ose Man City na bongo toerera na Shabana ase eche to kero chikora tibia okonyorango getera kine kero konyoranga Man U kosekero kene na mwabwete ndo bali kwa yana korende mbuya kigima nje nekero ndo chenga Shabana egogete nenche mbuyande kabisa. Ntubuna Manchester United fan. Manchester United ilishinda, ilipiga mtu 3-0. Shabana drew, wamepata 4 points kutoka kwa FC Leopards. Tatiga se tebo. Tuwasike tuchi number 13 tori 15 yaliyo kagerete. Anyway, Mwatembre mwenye resi 13 ya kwa verete kana inde. Mbia mono sana. Matilda no totevi casually. Anyway, tika bono ngiriri bageri kanande ngakiro moncho omurigereria Ogetembe television ngambia mono asoko chora ko yebwatia Agetembe television ya century weekend ko tonyare ko bato kurigereria asi omuriburi bwetu ani ya Getembe nandi tukigereria Jumatatu na twachira sumuriburi bwetu ani chigosori imetenga na abanda abange baganda tukurigereria omuriburi ka bwetu ani ya Getembe nandi bunabona iga anbaro bandike message ga bakontenga Matilda you look good today bakontenga Matilda kosoko oyo wewe wacha mchezo. Thank you for the Matilda, you look good, so it means the whole week you'll be looking good. Yes, I'm most certainly. Matilda na narudenga kwa wokire sana. It's not easy whatever this morning you look good. And moso na fan wako mtu na ni mtu wako mwenye huwa anakuwatch. Aigo amefunguka amesema imemtoka. Oya kweroka nganere edu kurwa asi mabako cherige mama yaka. Akontenga leo tuna watch live na tunapenda show yenu ya Etwani ya Getembe na Etwani Chigosori. Nice, thank you. Tiga kabisa nande ngwa keringambia mono mwanchumuri ulikuwa irachinga kicha ukuligeria television yago ya Getembe. Asuburi wetu ani ya Getembe nanda sumuri wetu ani Chigosori. Ngwa keringambia mona soko kenda gochoranga nero Getembe television yasinga kichonsi ne chintunda chonsi uga nelio buligerio bya semerubule yonsi ili kunyara ko bayikubwatia sinjererie wekero no botweraru cyane konkoro kwa mori ntengo tumera neri tukore Jumatatu nanda sumurubule bwetu ani Chigosori. Bye bye. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea. Nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twabelire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irinya getari baka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari yanu ga besti elinde mokonde munanyi gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Ongorokwa Esther Nyarik
ayande ngoruku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asamagacho Ouru Towers second floor tirongo biakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asamagacho Ouru Towers. Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira. Igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere. Egento ndahakikishere omogusi yominto. Nuga Best nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire